Уӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд архайы иумӕйаг акци «Тележка добра-йы». Сӕрмагонд бокстӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ стыр дуканийы. Кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис уыцы ран хойрӕгтӕ ныууадзын. Ахсджиаг у, цӕмӕй уой тагъд чи нӕ сӕфы, ахӕм хойрӕгтӕ. Зӕгъӕм, макъаронтӕ, печенитӕ, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Уыдонӕй активисттӕ скӕндзысты хойрӕгты чыргъӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕххуысхъуаг адӕмӕн. Мои спасители, мои родные, я так благодарна вам, честное слово, от всех стариков Осетии. Мы вырастили достойную молодежь. Вы нам помогаете в трудное такое время, хотя вам самим нелегко. Ныртӕккӕ активисттӕ аразынц, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы адӕмы номхыгъд. Ахӕм хыгъдмӕ бахаудзысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты сайты курдиӕттӕ чи ныууагъта, уыдон. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм адӕмы нымӕц у цалдӕр сӕдӕйӕ фылдӕр. Адӕми фӕндуй фенхус кӕнун. Ма хуӕруйнӕгтӕ ниввӕрунцӕ скъаппи. Ма удта ниффинсунцӕ мах сайтмӕ ой не в помощь. Ма мах ба сӕ ӕркӕсӕн, ма син фенхус кӕнӕн, ӕрбасӕ Зӕронд адӕм нӕмӕ ӕрбадзорунцӕ сӕхуӕдӕг, чи сӕ гъӕуй, уони балхӕнӕн нӕхуӕдӕг, удта сӕ байуарӕн. Адӕм сӕхуӕдӕг сӕ бон не ӕрбацӕун ма исчи балхӕнун. Ма махмӕ ӕрбадзорунцӕ, ма мах ба син ӕрбаласӕн, ма сӕ фенхус кӕнӕн уотемӕй.